الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана дуьйцур ду вай, إن شاء الله تعالى، باب الإيثار والمواساة. ХӀара дакъа, ахь нахана дика дар, тӀаккха ахь кхиниг хьайна дика дечу хенахь, ахь нахана дика дечу хенахь, иза предпочитать вар ду и хьайл тӀехь, хьайна хьашт долуш кхиниг ахь хьалха ваккхар. Нафакъа даларгахь хуьлийла, я кхечу хӀумангахь хуьлийла иза. Альтруизм олу цунах гӀазкхаша. И дакъа ду хӀара. АллахӀ Дала боху: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة». ТӀаккха сахьабаш буьйцуш, ансараш буьйцуш, къаьстина АллахӀ Дала боху, цара кхиниш шайла хьалха бохар, цаьргахь мел чӀогӀа шайгахь къоьлла елахь а, шайгахь хьашт далахь а. Шаьш меца балахь, эцу хӀуманга хьашт уьш хилчи, шаьш къе хилчи, цу ахчанга шаьш хьашт хилчи, тӀебаьхкина болу мухӀажирш хьалха бохура цара, царна дӀалора цара. Боху ду. Иштта боху Дала: «ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا». Иштта цара яа хӀума ло шайна и езашехь, миска нахана, боберна, йийсархочунна аьлла. Абу ХӀурайрата боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамар волчу цхьа стаг веара, цо элира: «إني مجهود». То есть ша халонгахь ву, элира цо, ша халонгахь ву ша. «فأرسل إلى بعض نسائه». Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьаболу зударий болчу стаг вахийтира, геланча вахийтира, хӀума юй аьлла хаттийта, чохь яа хӀума юй аьлла. ТӀаккха зударша элира: «والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء», аьлла. ТӀаккха хьо бакъонца ваийтина волчу АллахӀ вара, шегахь хи бен кхин хӀумма а ма яц аьлла. То есть чохь хи доцург кхин цхьа а хӀума ца хилла. «ثم أرسل إلى أخرى». Кхин зуда йолчу вахийтира пайхамар. Цо иштта жоп делира. Массо а зударий болчу вахийтича, массо а зударша аьлларг и дара: «Вайгахь хи бен кхин хӀумма а яц», аьлла. «فقال النبي صلى الله عليه وسلم», тӀаккха пайхамар элира: «من يضيف هذا الليلة؟» ХӀокхунна тахана хьошалла хьан дийр ду аша, хӀокху буьйсанна тахана хьошалла хьан до аша хӀокху стагана аьлла. «فقال رجل من الأنصار», ансаршах цхьана стага элира: «أنا يا رسول الله», хӀай Делан элча, ас дийр ду цунна хьошалла. «فانطلق به إلى رحله», шен хӀусаме дӀавахара и стаг, и хьаша а эцна. Шен зудчуьнга элира цо, чу ма ваьллехь: «أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчан хьеший лерам бе аьлла. То есть ша волчу веана волушшехь, делахь пайхамар хьошалла хьан дийр ду аьлча, пайхамар хьаша аьлла хьахийна цо иза. Иза зуда шен цуьнга дика хьажийтархьама. Кхечу риваятехь аьлла, хӀумма юй вайгахь яа аьлла, стаг шен чу ваьлча хӀусамехь. Яа хӀумма юй вайгахь аьлла хаьттира цо. Зудчо элира: «ХӀумма яц вайгахь, إلا قوت صبياني». Вай берашна яа йиллина йолу хӀума йоцург. Берашна яа хӀума йоцург, кхин цхьа а хӀума яц вайгахь. ТӀаккха эцу стага элира: «فعلليهم بشيء وإذا أرادوا العشاء فنوميهم». То есть, иштта Ӏехаде, и бераш царна цхьа хӀума езаш хилахь, шайн буьйсанна хӀума яа пхьора и дезаш хилахь, дӀабеша беза уьш аьлла. «وإذا دخل ضيفنا فأطفئي السراج». Вай хьаша чу веача, чиркх дӀабайлахь аьлла цо. «وأريه أنا نأكل», вай юуш санна кеп хӀоттор ю вай аьлла. Иштта вай юуш санна кеп а хӀоттаелахь аьлла. «فقعدوا وأكل الضيف وباتا طاويين». Хьаша ваха хайна, цунна хьалха яа хӀума а йиллина, шаьш шимма яа хӀума юуш санна кеп хӀоттайра цара, шимма чиркх дӀа а байина. ТӀаккха куьйга дӀа хьаоьцуш, хьаоьцуш, цхьамма хьаоьцуш санна. ТӀаккха шимма шайшин егге а, шайн егга хьешан хьалха ваха йиллина хилла. Шаьш шиъ меца а долуш буьйса яьккхира цара шимма, цара бераша. «فلما أصبح غدا على النبي صلى الله عليه وسلم». Ӏуьйренга ваьлча и стаг дӀавахара, элча волчу вахара иза. Пайхамар элира цуьнга: «لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة». ТӀаккха АллахӀ Дала тамаш бина аша шимма шаьшшинна хьешанца дина долчу хӀуманна хӀокху буьйсанна аьлла. То есть Дала тамаш бина, то есть диканца. Кхечу риваятехь АллахӀ велавелира аьлла а деана. То есть оццул дозалла ду иза. Ткъа хӀокху хьадисехь гойтуш дерг хӀун ду, цу сахьабичо ша яа хӀума йоццушехь, уггар хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чохь хьан хӀума йоццушехь, шега и яа хӀуманна хьашт волушехь, и стаг шелла хьалха ваккхар цо дуй, хӀума яларгахь. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел хӀара дуьне дӀатоьссина хилла, тӀаккха хӀокху дуьненан халонаш тӀехь и мел собаре хилла, цунна доьзал мел собаре хилла а гойту вайна. ХӀунда аьлча массо а доьзалгахьа дӀахаьттича хи бен хӀума а ца хилла чохь я, хьалакхалла хӀума а ца хилла. Тахана зударий чохь жима хьал тишделчи, а, ша йита, хьо шен хьакъ кхочушдеш вац, ва хӀара дац, олий белха буьйлу. Собар ца хилар ду иза. Са кӀезиг хилар ду. И тайпа, масалана, бош нах, жима хьалха вахьа йиллина хӀума ца хилчи, догӀу дакхо деза бер санна догӀу велха воллу ду. Хьо мохь бетташ тӀаккха. Я хӀума хӀунда яц, хӀара дац бохуш. И тайпа хьал ца хилла, сахьабаший ца хилла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и халонаш хьегна цара, мацалла а хьегна цара. Церан доьзал а собаре чекхбевлла. Хи бен хӀума яц вайгахь аьлла. ДӀа массо а зударий дӀабахийтчи, олуш дерг хи бен хӀума яц вайгахь аьлла. Иштта и сахьаби чу кхаьчча, я хӀума а ца хилла иза беран, я кечйина буьйсанна хӀума ца йоцург. Иза хьешана дӀа а елла. ТӀаккха оццул шайгахь хьал доллушехь цара и хьешан гӀуллакх кхочушдарна, цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна реза хилла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу стаге хьабохуш хилчи, АллахӀа тамаш бира аша динчу хӀуманна, АллахӀ велавелира аьлча, доккха хӀума ду иза дуй. АллахӀа цаьршинна хьокъехь, именно цаьршинна хьокъехьа, и дина долуш долу хӀума пайхамар маттехула и хьадалар. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо хӀун гойту? Стага шегахь хала хьал далахь кхечуьнга хьожуш хилар цунна дозалла а, тӀаккха хьешан лерам бан безаш хилар а, иштта цу ансари цунна дозалла а. Шегахь оццул хала хьал доллушехь, цу ансаричунна а, цунна зудчунна а цаьршинна дозалла а билгалдолу хӀокху хьадисехь. ТӀаккха иштта эцу ансаричун хаза гӀиллакх билгалдолу хӀокху хьадисехь. То есть и хьаша веана волуш волу цунна лерам бар. Цунна цхьа неудобно ца хетайта, цунна цхьа гатто ца хетайта, шаьш шима юуш санна кеп хӀоттайна цаьршимма. Дехьа чохь иштта цхьа хӀума хьаоьцуш, дӀаоьцуш дуй, цхьа хӀума вахьа юьллуш, гӀар-гӀур деш, цхьа хӀума юуш моьттуш. Ткъа хьеша а кхеран хӀума ю аьлла, шен паргӀат хӀума еана цо. Кхаьргахь йоций хиъчи, цо юур ма яций хӀума. Цунна а хала хир дуй, дуй, делахь кхарна бу хӀитта еза ша, хӀара хила деза аьлла. Цундела хьаша да тӀевеача, хьеша дена, цунна ша цхьа хала валлайташ дуй, хӀума лело ца деза. ТӀаккха цхьа мелла а свободно дуй, цхьа мелла а спокойно цуьнга хетайташ. Да, цхьадолу адам ша хуьлу иштта, цхьа ша шен хала лелаш. Ну, ма хуьлу дуй стагана цхьа адам, ма хьаша да веана волуш волу, иза цхьа паргӀат Ӏайта веза. Цунна и хьал ма хуьлу шен нийсо хьажа веза. Иштта пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «طعام الاثنين كافي الثلاثة وطعام الثلاثة كافي الأربعة». Шина стагана яа хӀума кхаанна а кхачаме ю, кхаа стеган яа хӀума веанна а кхачаме ю аьлла. Кхечу хьадисехь цхьана стеган яа хӀума шинна а, шинниг веанна а, веанниг бархӀ стагана а кхачаме ю аьлла. Бохург хӀун ду? Адам дукхах мел вовшахкхета, юуш йолчу хӀуманах беркат хир ду иза. Цундела стаг ша вахийна хӀума ца яар, шен цхьанна нах болуш, шен доьзал бахь доьзал, масалан, тӀевеана стаг лула-колахь верг, масалан, шен чу кхайкхина хуьлийла иза доьзал бацахь. То есть адам дукха мел хуьлу, беркат дукха хуьлуш ду цунах, цу яа хӀумангахь. Нахана дукха мел хуьлу, кӀезиг хеташ санна хуьлу, даа хӀума дуьсур дац, о, хӀара хир ду, олий. На самом деле, ахь хийла и хӀума, и зударшна дика хуур ду хьуна и хӀума, цхьа хӀума яийна ву, тоьар яц аьлла хетачу хенахь, буха а юьсуш хуьлу дуй, дукха хьеший мел боху. И хӀун ду, беркат ду иза цу хӀуманах Дала деш долу адам алсам, вовшах мел кхета. Коьртаниг шайн бисмиллахӀ аьлла вахочу хенахь, бисмилла даьккхичахьана, шайтӀан хӀеа хӀума ца яа. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? ТӀаккха кхера ца кхерар адам ма, суна бен яа яц я хӀума, тоьар яц аьлла, хӀума ойланаш цу ца хилар. Ахь юуш ерг шинна тоьар ю, цхьанна юуш ерг шинна тоьар ю боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и предпочитать вар ду и кхиниг. Кхиниг шегахь, шена хьайн эшахь, кхечунна иза яла хьажар, шегахь и хьашт далахь а. ТӀаккха иштта Абу СаӀида боху: «بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم». إذ جاء رجل على راحلة له. Тхо пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъахь долуш цхьа стаг веара, шен цхьа говр елахь, эмкал елахь цу тӀехьийна. فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا. Иштта дӀасахьоьжуш волавелира и стаг, цхьана агӀор хьожуш, вукху агӀор хьожуш, иштта аьтту агӀор, аьрру агӀор. Пайхамар элира: من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له. Шен совнах тӀехаа хӀума йолчо шен и йоцуш волчунна гӀо дойла аьлла. Я хӀума шегахь совнах йолчо и вообще йоцуш волчунна гӀо дойла аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин а шорта хӀуманаш хьахийра пайхамар. Яа хӀумий, тӀеюху хӀумий, масала, тӀехуу хӀумий йоцург а, тӀеюху хӀума, кхин а хьахийра пайхамар. Сахьабичо боху, кхин а дуккха хӀуманаш хьахийра цо даьхнех, тхайна моьттира боху, أنه لا حق لأحد منا في فضل. Тхайна мотталца сов хӀума хила а ца еза аьлла адама. Шена кхачам бергаме, кхин сов хӀума хила а ца еза аьлла, и тайпа кхийтира тхо боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу хӀуманах. ТӀаккха кхузахь а гойту вайна хӀокху хьадисо, тӀаккха кхечарна, шегахь хьашт далахь стага иза предпочитать дар, кхиниг хьалха ваккхар и цу мангахь. Я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца иза мел чӀогӀа царна сагатдеш хилла а гойту цо. Цу стага хьавеана волуш волу, цуьнан гӀуллакхе хьажар, цуьнгахь долу хьал ган а гина. Иштта лакхахь вай дийцина долчу хьадисехь а. ТӀаккха шега далуш дерг ша дан хьожуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шега и дан ца делча, сахьабашка олуш хилла цо. Царна предложить деш хилла цо иза. Цаьргара доьхуш ца хилла цо иза. ТӀаккха ахьа иштта хӀума дехча, хӀокхунна ша пайхамар цуьнан хьошалла хьажийра хьалха дийцинчу хьадисехь. Цуьнан хьошалла вай хьажира пайхамарна, чохь хӀума яа яцара. Пайхамар кхечуьнга элира, хьадо хӀокхунна хье хьошалла аьлла. Иза цхьа дехча дика доцучу хӀуманах дац, иза иштта меттехь мегаш хилар гойту цо. Иштта Сахьл ибн СаӀдо баха: أن امرأة جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ببردة منسوجة. Цхьа зуда еара пайхамар волчу, шен тегана тӀеюху хӀума йолуш. فقالت, цу зудчо элира: نسجتها بيدي لأكسوكها. ТӀаккха ша хӀара бедарра шен куьйга йина ю хьуна, элира цу зудчо. Ша тег ю хьуна, шен куьйга йина ю хьуна ша аьлла. Хьуна и тӀеюху лаьара шена аьлла. То есть хьуна совгӀатана еана ша и тӀеюху. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها. Пайхамар и цунна и бурда иштта тӀеюхуш дерг, деха кӀади гӀурка дуй церан. И хьаийцира иза, хьаэцна цу зудчуьнгара, и хьаоьцучу хенахь хьашт а вара иза цуьнга, то есть нужда йолуш и хӀума ю, и тӀеюху нужда йолуш и бедарна хьаийцира цо. فخرج إلينا وإنها إزاره. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира, и шен гӀадюкъ хьарчийна йолуш. ТӀехула кхин бедар яра, изар, масалан, лахахь егира церан, с пояса голаш тӀе лахахь яьлла цо. Иштта гӀадюкъ хьарчийна волуш аравелира иза. فقال فلان, цхьа хьенехо элира: اكسنيها ما أحسنها, аьлла. ХӀай Делан элча, суна тӀеюхахь иза, ма хаза ю иза, аьлла. فقال, пайхамар элира: хӀаъ, дика ду, аьлла. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس ثم رجع فطواها ثم أرسل بها إليه. Эцу мажлисехь пайхамар вахьа а хиъна, цул тӀаьхьа чу а вахана, и хӀума дӀа а хьарчийна, цу стагана дӀаяхьийтира цо иза. Ткъа наха элира эцу стаге: ما أحسنت, ахь динарг дика хӀума дац. لبسها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها. Пайхамар шена оьшуш тӀейоьхна ма яра иза. Ахь цул тӀаьхьа ехна иза цуьнга, а цо йоьхуш волчу стагана цкъа а отказ еш яц, цкъа а юхатухуш вац цу стаг. ТӀаккха цу стага элира, шен бехказло билгалйоккхуш: وإني والله ما سألته لألبسها. Ша и шена тӀеюха ехна ма яц, валлахӀи. إنما سألته لتكون كفني. Ша и ехна пайхамаре, шен и марчо хилийтархьама. Ша дӀавуллуш, эцу юкъа хьарчийна ша дӀаволлийтархьама ехна ю ша аьлла. ХӀара хьадис дийцина Сахьл ибн СаӀдо баха: فكانت كفنه, цу стеган и веллачул тӀаьхьа, и сахьаби кхелхинчул тӀаьхьа, цуьнан марчо дара иза, то есть пайхамар лелийна и бедар иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь болу пайданаш хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хаза гӀиллакх, тӀаккха цуьнан инзаре хилла йолу комаьршалла, цо шега хӀума ехна волуш волу стаг юхатухуш ца хилар. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, шена йина йолуш, шена дина долуш долу совгӀат и хьаэцар, и суннат хилар. ТӀаккха иштта нагахь санна стагера цхьа ца догӀуш хӀума даьллахь, даже и даьлларг цуьнгара хьарам хӀума дацахь а, цунна инкарло ян мегаш хилар сахьабаша, эцу стагана ма яра. То есть, хӀунда хьаийцира ахьа, пайхамар шена езаш тӀейоьхна ма яра иза аьлла. ТӀаккха иштта стага ала мегаш хилар, стагана тӀехь цхьа хаза хӀума гича, и ма хаза ю иза аьлла, ала мегаш хилар, цунна эцу тӀейоьхна йолчу хӀуманна мах, то есть и цунна буй хада беш, и баккъал хаза ю аьлла, цунна и оценка луш эр ду-кх вай, цунна и мах хада беш, и ала мегаш ду. Е шена и еха прямой ца йоьхуш хуьлий? Шена и еха хӀинца сахьабичо ма аллара, ма хаза ю хьуна иза аьлла. Иштта таӀрид долу цунах. Цхьа хьо хьашт волуш делахь, прямой ца волуш, хьалон суна аьлла, ма хаза ю иза аьлла. Ма хьашт хила веза хьо. Цхьаболу нах муха хуьлу, чохь шен шифонер юьззина хӀума хуьлу. ТӀаккха и нахана тӀехь хазниг гича, и йоьхуш дегӀан ма, и тӀехь юха-юха хаза ю. Ва аьлла ахь цхьазза хаза ю, хезна. Юха-юха и дуьйцу, юха-юха и дуьйцу. Иштта дехар и уже вай догӀу дӀадахана долчу дарсашкахь дийцинарг ду. Нахера хӀума йоьхуш волу стаг вуй, цхьа хьашт доцуш йоьхуш волу къематдийнахь, шен юьхь тӀехь цхьа жижиг доцуш вогӀу иза, вогӀур ву иза аьлла волуш волу стаг ву. Цу юкъа вогӀу иза, цу Ӏазап юкъа. Цхьа шега хьашт доцуш, просто хазаллинехьа езаш волу стаг. Иза ду, тӀаккха чӀогӀа адам неудобный положение хӀотто цо дуй, цхьа гаттоне, халоне хӀотто. И хӀума йоьхуш, даже йоьхуш прямой хьоьгара ца ехахь, цхьа юха-юха дуьйцуш долу хӀума дуй. Хьан дуьйцуш ган ма гой, муха дуьйцуш ду. Хаза ю аьлча, цхьазза аьлча, кхетта хаза ю ала лууш ву иза. ХӀора дийна дуьйцуш хилча, уже хаза ю ала лууш вац. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо гойту, хӀума тӀекхачале хьалха хӀуманна кечам бан мегаш хилар, аьлла цхьаболу Ӏелам наха кхузахь, то есть ша валле хьалха цу марчо шена кечдар цу стага. Иштта и марчо цо хӀунда дехна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах бух диссина хӀума далан дела, цунах шен беркат эца. ТӀаккха иза пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьстина хӀума ду иза. И беркат эцар дарий, цунна хӀуманах Дала беркат до. Но иза цуьнца ду, кхиболчу нахана дац иза, мел дика стаг валахь а. Цундела Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, цунах цхьанна дац цунах бух йисина хӀума шена ло а ца баьхна, я цу шена тӀе а ца йоьхна, тӀаккха я цунах цхьа беркат эца а ца гӀиртина сахьабаш ду, и уггар веза стаг волушехь, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча и Дала и беркат пайхамарехь дина ду, именно цунна дегӀаца долу, цунна бух йисина йолуш йолу тӀеюху хӀума елахь, иза хӀуманах пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьстина хӀуманах ду иза. ТӀаккха иштта Абу Муса ал-АшӀари, тӀаккха хӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, пайхамар шена оьшшехь, и стаг предпочитать вина цо иза. Шена оьшшехь и стаг хьалха ваьккхина цо шена дезачу хӀуманал а, хьалха а ваьккхина цунна дӀаелли пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и езаш хилла бедар. Иштта Абу Мусас боху АшӀари, Абу Муса ал-АшӀари, АшӀари Йеменера тайпа ду иза. ТӀаккха цо аьлла, пайхамар элира аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم بالمدينة». Баккъалла и ашӀариюн олуш долу тайпа, гӀазотехь шайна цхьа хӀума эшча, масалан, яа хӀума дӀаели церан, кхин хили церан, я Мединатехь церан доьзале яа хӀума кӀезгелча, цара хӀун до? «جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد». Шайгахь йолуш йолу хӀума массара а, шайгахь егг-егга иштта цхьа хӀума вахьа а тосий, цу чу вахьа юьллу цара массара а. Шайгахь йолчу, масалан, даьтта хьадахь вокхо, бепиг хьадахь вокхо, хурма хьаяхь, шайгахь егг хьаяккха ду иза массара а. Цул тӀаьхьа хӀун до цара? «ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية». Цул тӀаьхьа дӀасайоькху цара иза, хӀоранна цхьатерра пхьегӀан чу вахьа юьллуш. «فهم مني وأنا منهم», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш соьх а бу, со царах ву аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? Цу ашӀариюн олуш долчу тайпана церан дозалла гойту хӀокху хьадисехь. Иштта стаго шен тайпана, шен къоман диканаш дийцар иза мегаш хилар гойту. Шен къоман дика дуй, и дийца мегаш хилар гойту цо. ХӀинца Абу Муса ша ма вай ашӀари тайпанах. Цо шен тайпанах пайхамар аьлларг ду, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш. А пайхамар дийцинарг хӀун ду? Церан дика хилла йолу качество ю. И хӀун ду? ЧӀогӀа сплочённость хилла церан дуй, барт чӀогӀа хилла церан. ХӀинца кхидолу тайпанашна юкъахь хьал чӀогӀа хилла иза, хӀунда аьлча пайхамар хьакъаста ма бина уьш. Шайн жимма хӀума эшча, или гӀазотехь хилчи, или дона эшча, и цу тайпана хӀун до, шайгахь ерг массара вовшахтухий, массарна юкъахь цхьатера дӀайоькъу. О, сан дукха йо, вокхо сан хӀума а яц бохуш, и ца дуьйцуша, хӀума а йоцург гена а воккхий, я хӀума ерг хьадда Ӏаш, иштта ца хилла церан. Ерг йоцург массара шайн ерг вахьйолуш хилла дуй. Дукха а, кӀезиг а. Цул тӀаьхьа шайна юккъахь цхьатера дӀадоькъуш. И церан цхьаьна хилар, и церан сплочённость, и церан вовшах гӀуллакхе хьажар, церан барт хилар, и пайхамар хьастийна цу тайпанга. И хьаста а дина, эцу хӀумане тӀекхойкхуш санна бах пайхамар, ша царах а ву, уьш шех бу, то шена некъа тӀехь бу уьш бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ахь хьайн къоман диканаш хьехадар, иза дика, магийначу хӀуманах ду иза, магийначу хӀуманах ду иза, национализм а яц иза дуй. Цхьаболу нахана хӀун моьтту, ахь хьайн къоман къонахий буьйцучу хенахь, цхьа национализм и ю моьтту иза. Яц иза, сахьабашна юкъахь хилла иза. Цхьаболчара шайх, масалан, ву Ӏенах дина тӀом бинарг, шайх ву, масалан, маликаш лийчийнарг волуш, хьехош хилла цара. ХӀора а шен къоман диканиг дуй иза. ТӀаккха иштта кхузахь хӀокхо ма хьахадара, шен къоман диканах пайхамар аьлла долуш долу и хӀума хьахийна цо. Цундела ахь хьайн къоман дика хьехадар, иза магийначу хӀуманах ду, и цхьа национализм яц. И хьоьга национализм ю бохуш верг, иза, наоборот, гергахь ву цу национализман. ХӀунда аьлча хьан къоман цхьа хьагӀ лаьцна санна хӀума ду цо лелош дерг дуй. Ахь хьайн къоман дика дийцарх. ХӀора къоман шен къонахий бу, цара, масалан, иштта, эцо и дира, хӀара дира, важа дира бохучу хенахь, и цхьа шайн бийца боцучара цхьа, шаьш хьан хӀунда къасто олий, хӀума олу дуй? И хьан а къастийна, хьо вахьтахьор ма даций, цигахь дерг иштта хилча-м хир ю и национализм. Ну, хьан къаста а ца деш, просто хьайн долу диканаш ахь дийцарх, хьайн къоман долу диканаш, хьайн тайпанах болу нехан дика, шайн тайпанехь долу цхьа дика хӀума ахь хьахадар, цхьа качество ю эцу тайпана цхьа хьан къаьстина волуш йолу. Вовшах миска нахе хьош хилар, барт хилар, масалан, и хӀума хьахадар зене хӀума дац иза. Нагахь санна саг куралла еш цунах ца хилчахьана, вури кхиниг вахьтахь вогӀу гӀерташ. ТӀаккха ю национализм. Вуьшта хьахадар яц. Иштта хӀокху хьадисо хӀун гойту кхин, адамо шайгахь дерг вовшах тоьхна, цӀахь валахь, некъахь валахь, и вовшах цара дакъа лацар дуй эцу хӀумано. Иза гойту хӀокхо. ТӀаккха цхьа а дуьхьана, хӀинца цхьа организацешка дӀабазбала безаш хуьлий цхьа, я цхьа страховка чу езаш хӀума ца хилла церан иза. Эцу тайпана юкъахь хилла хӀума ду иза. Хало тӀеӀоттало иза, массара а цхьатерра гӀо дийр ду вай аьлла. Хало хуьлий, массара а цхьатерра вайна юкъахь дӀаса а доькъур ду вай аьлла. Иштта вовшах халонгахь верг, ша халонгахь валахь, кхечо хьалха воккхуш хилар гойту вай сахьабаша эцу хьадисехь. Ткъа шолгӀа долу дакъа: باب التنافس في أمور الآخرة والاستكثار مما يتبرك به. Иштта хӀокху шолгӀа долу дакъехь хӀун дуьйцу? Эхарт хӀуманашкахьа нах къовсабалар, то есть соревноваться дар, цхьа вукхул хьалха вала гӀертар. ТӀаккха иштта хьуна цхьа беркат, цхьа дика дахьаш долу хӀуманна иза дуккха а хьайгахь хилийта гӀертар. АллахӀ Дала боху: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». То есть ялсамане чохь болу нах, церан хир долуш долу ниӀматаш дийцинчул тӀаьхьа боху Дала, эцу хӀумангахь къовсалойла шу боху. Эццехь хила безаш бу къовсам. Я къовсам дан вуний аьлла. То есть цо динчул а кхин а совнах хьо дика дан гӀертар. Эццехь хила беза бу къовсам, не дуьненан хӀуманна тӀехь. سهل بن سعد боху: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بشراب فشرب منه وعن يمينه غلام وعن يساره الأشياخ. ТӀаккха пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа молла хи далахь я шура ялахь хьаеара иза. Пайхамар мала а мелла, цул тӀаьхьа мел ваьллачул тӀаьхьа аьтту агӀор хиъна Ӏаш цхьа жима кӀант вара къонах, то есть цхьаболчара Ибн Ӏаббас ву иза боху. Сехьа хевшина Ӏаш, аьрру агӀор, леву агӀор Ӏаш уже баккхий шайхаш бара, шайхаш боху цигахь, то есть баккхий сахьабаш бара. Пайхамар эцу жимачу къонахчуьнга элира: «أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟» Пурба лой ахь суна хӀокхарна и хи дӀадала аьлла. Хи далахь, шура ялахь, цара и молуш шега эцна дӀадала пурба лой ахь аьлла. Эцу кӀанта элира: «لا والله يا رسول الله», аьлла. ХӀан-хӀа, хӀай Делан элча. «لا أوثر بنصيبي منك أحدا». Хьоьгара долчу дакъанна суна догӀуш долу цхьа а Ӏада хьалха воккхур вац ас аьлла. Кхидолу хӀума делахьара ма, кхечуьнгара хилча ма, дийр дара иза боху ду цо. Ну, хьоьгара долуш долу хӀума, хьоьгара ас хьаоьцуш долу хӀума, хьоьгара йолчу часть цхьа а предпочитать вийр вац ша боху оцу хӀуманна тӀехь. Эццехь хьалха воккхур вац ша цхьа а Ӏада аьлла. Цундела Ӏеламнаха олу дика хӀуманна тӀехь цхьа хӀума предпочитать дарра, кхиниг ахь хьалха ваккхар. Иза вай лакхахь ма-дийццара цхьа дуьненан хӀуманна тӀехь, къоьлла хьоьгахь ялахь, кхин далахь, хьайн нужда йолуш хьайн стагана хьайн ахча далар, хьошалла дар, кхидар, иза дика лерина ду. Нагахь санна динца доьзна долуш долу хӀума далахьа, Далла герга воьдуш волу хӀума. Эццехьа и хӀума дар дика ду боху Ӏеламнаха, и предпочитать дечул а, кроме как цхьа отдельный случай йиссалц. Масалан, хьо хьалха магӀаре хӀоьттина, кхиниг а вайсте хьа. И хьайн меттиг дӀаяла, и эхь хӀоттойтучул а хьо цигахьара волехь ду боху, эццехь ма е боху предпочитание. Кхиниг хьалха ма ваккха, Далла герга воьдуш волу хӀумангахь, эцу хӀуманна тӀехь. Хьо эццехь дӀаваханий, иза магӀаре ваххийний, хьуна Ӏар волехь ду аьлла ца боху. Кроме как цхьа вай ма-аллара случай йиссалца, нагахь санна и случай, примерно, тӀехьа магӀаре хьан да ву. Эццехь хьайн да хьалха воккхур ву, дена цхьа дага хӀума ца дайта. Ден да хьалха воккхур ву. Цхьа иштта цхьа хуьлий, цхьа отдельный меттигаш йиссалца, в общем, хьалаьцчи, хьан Далла герга воьдуш волчу хӀуманашкахьа, цигахь уже хӀинца хьайн хӀума до ахь. Кхиниг хьалха а ца волийча хьайн ладуй, хьайга далуш дерг хьалха а яхь до ахь. Иштта, масалан, ламаз эца хи ду, цхьанний бен ламаз эцалур долуш хи дац и. И хи соьгахь ду шишан чохь. Хьоьгахь хи дац. ТӀаккха со дан сайн ламаз оьцу ас, хьоьга оьций ца олу ас, дуй. ХӀунда аьлча суний бен тоьар долуш хи дац и, шина тоьар дац вай шина хьалха ваха. Кхузахь со Далла герга воьдуш хӀума ду иза, цкъа делахь, сан обязанность ю ламаз эца. Эццехь. Аса эццехь, со хьалха воккхур ву. Дуьненан хӀуманна тӀехь делахьара и малар примерно. КӀеззиг ме дац а хи мала дезаш. Ас и айса ца молуш, сайн нужда йолуш, хьога волушехь, эццехь и дӀаделча, и диканиг ду уже. Чохь догӀуш ду. Чохь догӀуш хи дац. Иштта валлахӀи сиха ламаз. Не, вай у доцуш хин боху иза, именно предпочитать ахь мичахь веш ву, хӀума нужда йолчахь. Я хӀокху хьалхавайтар дика вала ди? Кхузахь разница яц, хьалхаваьлча, ца ваьлча, оьцуш ма дай иза ламаз. ХӀинца хьоьгахь и хи бен доцуш хилчи, тӀаккха айхьа дӀа а вахана оьцур дара ахь хи, хӀунда аьлча хьан хи ду иза. И хи, масалан, хьуна цхьанний бен ламаз эца тоьар долуш дац иза. Иштта хьал ду иза. Кхузахь гӀиллакхца уже доьзна ду де? Хьаша хьавеана. Да, иштта хьалхавалийтар ду иза. ТӀаккха боху цо, шайн пурба ца делира боху, вай сайн Делан элча, хьоьгара долчу дакъанах ас цхьа а хьалха воккхур вац аьлла. فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده. ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам, куьйга тӀе вахьадиллира иза. И пхье вахьиллира цу чохь хи долуш долу. Ткъа кху хьадисехь дуккха пайданаш бу боху. Дуьххьарниг молуш йолчу хӀумангахьа, кховдочу хенахьа правыйчунна тӀе дӀаволавалар. Цуьнга а ца луш, цуьнга далар. То есть иза молуш йолу хӀумангахьа правыйчунна тӀе дӀаволавалар ду, хи далахь иза. ТӀаккха, амма цхьаболу Ӏелам наха хӀун аьлла, имам Малик ву санна, именно маларгахь ду иза аьлла, молуш йолу хӀумангахь, хьадисехь молуш йолу хӀума ю хьахийна. Яа хӀума я кхин ерг иштта дац аьлла, цхьаболу Ӏелам наха. Ну, делахь а цо обобщённый массо а хӀуманчу лоцу, яа хӀума елахь а, масалан, цхьа гона дӀалуш яа хӀума елахь а, яа хӀума левый тӀера а ца волуш, правыйчунна тӀе дӀаволалур ву. Цундела нагахь санна, иза иштта меттиг нислучу хенахьа, цхьа цакхетамаш ца хилийта дуй, цакхетамаш ца хилийта, шен аьрру агӀор хаа веза стаг дуй, аьлча аьтту агӀор хаа веза, воккха стаг валахь, тӀаккха хьаша да валахь, иштта. И цхьа момент ю. ХӀунда аьлча амма дӀакховдочу хенахь коьртахь хилий, цу тӀера дӀаволавала суннатехь хир ду иза. А хӀокхара дӀаволавелчи, масалан, хӀокхахь хиъна Ӏаш, хьоьца даима и хьан накъост ву. Хьеший бита а битина, царна уьш Ӏада а битина, хӀума хӀокхахь хевшина, Ӏада а битина, хьайн доттагӀчунна тӀе дӀаволавалар санна хуьлу иза тӀаккха. Вукхарна цхьа дага хӀума даьхьа мега дуй, а шайн лерам ца бича санна хетар ду, хӀинца и суннат девзаш ца хилча. Цундела хьайн аьрру агӀор, аьтту агӀор, то есть хаа вара стаг. Цунна дага хӀума ца дахьа. Суннат лардар хир ду хьан, тӀаккха нахана гӀиллакх чекхвалар хир ду хьан. Но нагахь санна, хӀинца и суннат кхочуш ахь дича, хьуна цхьа стеган вас юьссур йолуш хӀума далахь, тӀаккха цхьа цакхетам хир болуш балахь, тӀаккха и суннат Ӏада а дитина, цунна дӀалур ю ахь иза. Левый Ӏаш волчунна дӀалур ю ахь иза. ХӀунда аьлча нехан барт ларбар дуккха хьалха даьккхина ду. Цхьа суннат лелочул а дуй. Нехан барт иза дуккха церан хьагӀнашах дог лардар, иза уггар хьалха даьккхина дерг ду. ТӀаккха иштта хьал ду. Цул тӀаьхьа бах Абу ХӀурайрата, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: بينما أيوب عليه السلام يغتسل عريانا فخر عليه جراد من ذهب. ТӀаккха цхьана дийнахь Айюб пайхамар луьйчуш вара, иза верзина луьйчуш волуш, дешех цӀоз саранча санна иштта тӀеэга йолаелира цунна, дешех. То есть цӀоз санна кеп йолуш дуй, деши тӀеэга доладелира цунна. فجعل أيوب يحثي في ثوبه. Ткъа Айюб пайхамар и шен бедар чу, чудохка волавелира иза. И деши. فناداه ربه عز وجل. Ткъа АллахӀ Дала кхайкхам бира: يا أيوب، ألم أكن أغنيتك عما ترى؟ ХӀай Айюб, ас хьуна бахам ца беллера, хьуна гуш долчу хӀуманал а, хьуна долуш дала ца деллера хьуна аьлла. ТӀаккха Айюб пайхамар элира: بلى وعزتك. Шена Дала дина ниӀмат дицдина вацара Айюб. ХӀаъ, хьан сийлалла вара, ахь дала ма делла шена иза. ولكن لا غنى بي عن بركتك. Делахь хьан беркатах ваьлла ваха меттиг яц-кх шен аьлла, хьаэцна Айюба иза. Цхьаболу Ӏелимнаха хӀун боху, цундела Дала хьайна дина долу беркат и хьаэцар, хьайна Дала дина долуш долу дика хьаэцар, иза дика ду. Цхьаболчара хӀун боху, Ӏелимнаха, Айюб пайхамара, и Делера долан дела, Дала шена беркат долан дела хьаэцаш хилла цо и деши. Ни и дуьненах цхьа ву тӀаьхьаваьлла, и дуьне шена дуккха а хилахьара бохуш, иштта ца хилла иза волу цхьаболчара. Но хӀокху хьадисо далийна долуш долу хӀокху хьадиса, хӀокху декъан кӀелахь Нававис далийнара, то есть хьайна цхьа беркат дахьар долуш долчу хӀумангахь хьо соввалар аьлла. То есть дуьненан даьхни хьо соввалар хӀума дац иза, цунах хьуна шорта беркат хир долуш делахь. Масалан, Делан некъа тӀе дӀахьажийна, маьждиг дина, хьайна, масалан, нахе ца дехарна, и цумнашах ахчанца далуш хӀуманаш ма дай уьш шадерриш. باب فضل الغني الشاكر. ХӀара дакъа тӀаьхьара дакъа ду вай. ХӀокху дакъанехь дуьйцур ду вай хӀара дакъа. Цкъа дийцале хьалха Ибн Ӏумарера диъна, Шуӏабул Иман аьлла жайни чохь Байхьакъис далийна дийцар ду. Пайхамара сахьабашна цхьамма уьстагӀ корта беллера боху са охьатан дуй. УьстагӀ корта беллера боху. Эцу хьенехо, и цхьана сахьабичо хьаэцна, делахь и до хьенех, иза дуккха хьашт ву, шелла а, цунна дӀабахьийтира иза боху. Эцо цхьа кхечунна дӀабахьийтира боху, шелла хьенех дуккха хьашт ву иза аьлла. ВорхӀ стагах чекхбелира боху дуй, каждый чу кхечунна дӀабохьуьйтуш, и дуьххьара дӀабеллачунна тӀе хьакхечира иза боху дуй. Цу хьакъехь доьссина оха цхьаболчара хӀара аят: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة», аьлла. ТӀаккха шайн дегӀал хьалха воккху цара кхиниг шайгахь мел къоьлла елахь, мел хьашт делахь аьлла. Цу хьадисо, хӀинца цу дийцаро хӀун гойту вайна? Церан кхиниг хьалха ваккхар мел чӀогӀа хилла иза. Иза даггах деш хилла цара иза, и хӀума. ХӀунда аьлча даггах дерг ме Дала тӀеоьцуш дац. ХӀара дакъа ду вай вехаш волуш, Далла шукар деш волчу стеган дозалла дуьйцуш, цунна дика дуьйцуш. Вай даьхни ду цунна, вай даьхни хилча Далла шукар деш ву иза. Далла хастам беш ву иза. وهو من أخذ المال من وجهه وصرفه في وجوه المأمور بها. И мила ву иза вехаш волуш, Далла шукар деш волу стаг? Шен даккха ма-деззара ахча даьккхинарг ву иза хьанал. Иза цул тӀаьхьа дикачу некъашка Дала шега омар дина долуш метте и даьхни дӀахьажош верг а ву иза. АллахӀ Дала боху: «فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى». ХӀара аяташ Абу Бакр Сиддикъ хьокъехь доьссина ду, делахь а цунна санна, цунах тарвала гӀиртинарг чулоцуш ду хӀара аяташ. Амма ша дӀаделларг ризкъ, АллахӀах кхера а кхеринарг, тӀаккха ла илахӀа иллаллахӀ бакъдинарг, цхьаболчара билхьусна аьлча ялсамани аьлла бакъдинарг, Цунна ша аттаниг атта дийр ду боху. Бохург хӀун ду? Дика Ӏамалш дина некъ Дала ша цунна атта бийр бу боху цу стагана. Цул тӀаьхьа кхидӀа а аяташ хьахдеш: «وسيجنبها الأتقى». Жоьжахатех Дала ша хьалха воккхур ву боху Делах кхоьруш верг. «الذي يؤتي ماله يتزكى», и ву и шен даьхни дӀалуш, цӀанлуш верг. «وما لأحد عنده من نعمة تجزى». Цхьанна де а ма дац цу стагана бекхам бан цунна тӀаьхьа диссина хӀумма а. «إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى». Цо и луш дерг а цӀена Делан юьхь дуьхьа луш ду цо, Делан дуьхьа луш ду иза. «ولسوف يرضى», иза тӀейогӀучу ханна реза а хир ма ву иза. Иштта Дала боху: «إن تبدوا الصدقات فنعما هي». Аша сагӀанаш гучудохуш, гуччохь делчи, дика хӀума ду иза боху. «وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم». Аша и сагӀа къайла а доккхуш, къечу нахана лохь, иза дикох ду шуна боху. «ويكفر عنكم من سيئاتكم». АллахӀ Дала шун къиношна гечдийр ду. «والله بما تعملون خبير». АллахӀ аша деш дерг хууш ву. Иштта боху АллахӀа: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». Шу дуьззина дикане кхочур ма дац шайна дезачух аша сагӀа даллалц. «وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم». Аша цхьа а хӀума сагӀана лур ма яц, АллахӀ Далла и хууш долуш ма. То есть АллахӀна хууш ду, ша бекхам бийр ву боху ду иза. ӀабдуллахӀ бин МасӀуда боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар элира. ХӀара дӀадаханчу дарсехь дийцина хьадис ду, хӀара шиъ тӀекӀал догӀуш долу цхьатера. ХьагӀ лелор шина стегаца бен дац аьлла, то есть белая зависть эр ду-кх вай цунна, дуй? То есть цунна санна хӀума хилар сатийсар. Дала шена Ӏилма а делла, Ӏилма даржош волу стаггий, Дала шена даьхни а делла, и даьхни Делан некъахь дӀахьажош волу стаггий. Цаьршинна санна хӀума хила лаар сатийсар. Кхин мегар дац боху цаьршинний бай, цаьршинна хьокъехь ме. Иштта Абу ХӀурайрат боху: «أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم». МухӀажиршах къе нах пайхамар волчу баьхкира уьш. Цара элира: «ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم». ХӀай Делан элча, даьхни дай лаккхара даржаш, шайна завкъе даим хир йолу ялсамани яьккхина цара. ХӀунда аьлча сагӀанаш дӀалуш цхьамма гӀазотехь дӀало, вукху кхечанхьа дӀало, яккхий ял ма яй иза инзаре. ТӀаккха шаьш хӀун дан деза боху? Шайна ма лаьа ял яккха. ТӀаккха цара, пайхамар элира, тӀаккха хӀун дина цара, иштта сагӀанаш делча хӀун ду аьлча? Цара шаьш санна ламаз до, оха санна марха а кхобу цара. Делахь цара сагӀа ло, тхан сагӀа дала цхьа а хӀума дац боху. Цара лай хьалха буьту, а тхан лай хьалха вуьту, лай а вац, я хьалха вуьту эца тарло яц. А тхойна а лаьа боху, аса къечу наха цхьа дика дан. Ткъа пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ТӀаккха аша дийций шуьга, церан йолана шу тӀе а кхуьур долуш, царал тӀаьхьабершал шу хьалха а бевр болуш, аша санна и хӀума динчунний бай оццул деза хӀума а хир доцуш дерг дийций ша шуна?» аьлла. Цара элира: «Дийцахьа, Делан элча». Пайхамар элира: «Аша тасбихь дар, субхьаналлахӀ, АллахӀу акбар, алхьамдулиллахӀ алар, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа, 33-за, то есть 33 раза. И аша аьлчи, аша йина йолу Ӏамал кхин цхьаммо ца йина-кх боху, шул хьалха валлур волуш стаг вац-кх». ТӀаккха къе мухӀажирша юха а бирзина, шайн Ӏамал еш бара. Цул тӀаьхьа бехаш болчу сахьабашна хезира и даьхни дай долчунна. Уьш а буьйлабелира иштта. 33 раза субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар аьлла. Юха а хьабаьхкира, къе нах хьа а баьхкина. Цара элира: «ХӀай Делан элча, тхан даьхни дай, тхан вежарий, цара иза дан буьйлабелла уьш а». ХӀокхарна мелла а цара хьала бовла лууш хилла. Ткъа пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». Иза АллахӀ Дала луш дика ду шен луучунна. Цундела и даьхни Дала луш дика ду иза шен луучунна. Маца? И Делан некъахь дӀа а хьажош, и лаккхара ялсаманеш яха дуй, сахьабаш санна дӀахьежош болчу нахана. Царна дика ду иза. Амма и даьхни луш, и хьарам агӀор хьежош и валахь стага, цунна дика дац иза. Цундела шукар дан деза даима АллахӀ Дала хьайна делла долуш долчу хӀуманна. ТӀаккха Ӏелас олуш хилла: «إن النعمة موصولة بالشكر», олуш хилла. НиӀмат иза дихкина ду, тӀеккъал тӀедогӀуш ду Далла ахь шукар дарца. «والشكر يتعلق بالمزيد». Ахь шукар дар хьан кхин а совваларца дихкина ду. Ахь Далла шукар мел до, Дала хьуна кхин а дуккха ниӀмат лур ду. وهما مقرونان في قرن. Цхьана, масалан, хӀуманца дихкина санна ду и ши хӀума. Цундела стага Делера дика шена хуьлучуьра дӀахедар ма вац иза, Далла шукар дарх и стаг дӀахаьдда мел воцу. Амма хьо Далла шукар дарх дӀахаьдчи, тӀаккха Дала ша хьуна луш долу ниӀмат ша дӀахадор ду. Иштта Хьасанул Басрис аьлла: إن الله عز وجل ليمتع بالنعمة بما شاء. АллахӀ Дала шена луучу хӀуманца ниӀмат до шена луучунна. Нагахь санна цунна даго Далла баркалла ца алахь, хастам ца бахь, шукар ца дахь, Дала ша и цунна деллаг Ӏазапе дерзадо. ТӀаккха иштта Абу Сулайман ал-Васитис бах: ذكر النعمة يورث الحب لله عز وجل. Дала хьайна дика ахь и дагадаийтар, и хьехадар, цунна ойла яро, АллахӀ везар хуьлийта хьан даг чохь. Цундела стаг вахана а хиъна ойла йича, шена Дала деллина долуш долу диканашна ойла йичи, Дала шена ца деллачунна ойла яр, цунна эхь хетар дар дуй, цу хӀуманна ойла яр. Дала шена деллачунна ойла яхьар дуй, вахана а хиъна я ма еззара. Хьажахьа, субхьаналлахӀ, Дала хазар делла, Дала бусулба вина со, уггар доккха ниӀмат и ду. Дала, масалан, ахьлу сунна вал жамаӀах вина со. АллахӀ Дала могушалла делла суна. Кхидерг хьуна цхьа хӀума хьалаьцчи, цхьа хӀума хьалаьцчи, цхьана хӀуманна хьо просто бӀаьрса ахь ойла вур велчи, ахь дуьнен тӀехь мел дина долуш долу Ӏибадат а, хьо цу эцна долу Ӏибадат а, и цхьана хӀуманна шукар дина а вер вац хьо АллахӀна. Ну, делахь Дала ахь кӀеззиг дина долу шукар хьоьгара тӀеоьцуш ду. Цу тӀера цу хӀуманна хьо ойла вур велчи, АллахӀ везарра стаг кхин а сов долу дуй, Дала шена делла долуш долу диканна. Ткъа долу цхьа неблагодарный стаг вуй, цхьа шукар ца деш волу стаг. Цунна шена деллаг гуш ца хуьлу, оцу стагана хьалахьоьжуш даима дуй, хьалахьоьжуш, кхечунна карахь долчуьнга хьоьжуш. Иштта Сулайманул Васитис бах, аьлчи Суфьян ибн Ӏуяйнас бах. Далла шукар дар боху вайша, Далла шукар дан деза хьуна Дала деллачу ниӀматан. НиӀмат аьлча, это не значит, хьуна только даи, мали, ахчи боху. Могушалла ниӀмат ю, уггар доккха ниӀмат Дела ша вовзар, цунна динехь хьо нисвалар, хьуна доьзал балар, хьуна хӀусамнана ялар, хьуна, масалан, кхетам балар, хьекъал далар, чохь меттиг ялар, паргӀат Ӏардалар, мел долу хӀума хьалаьцчи ниӀмат ду иза. ХӀинца эцу ниӀматан хастам бар боху хӀун ду? НиӀматан хастам бар: «إن من شكر الله على النعمة أن تحمده عليها». Ахь АллахӀана хастам бар ду-кх, «АлхьамдулиллахӀ» алар. ТӀаккха Ӏуьйранна-суьйранна зикр деана долуш ду: «اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك». Я АллахӀ, соьга Ӏуьйренга даьлла ма дац цхьа а ниӀмат, я цхьанна халкъаца ахь кхоьллина долу хьоьгарий бен. Хьуна цхьанна хастам бу, хьуна шукар ду аьлла и хьахадар. ТӀаккха суьйренга ваьлча иштта и хьахадар. Маттаца ахь Далла хастам бар хьайна Дала деллачунца. Иза шукар дар ду. Ну, цу тӀехь чекхдовлуш дац: «وتستعين بها على طاعته». Иштта хьайна Дала делларг ахь цуьнца гӀо лацар цу АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь. То есть хьайна Дала делларг долу хӀума, и средстваш мича хӀумангахь использовать еш ю ахь? В подчинении Аллаха سبحانه وتعالى, Далла муьтӀахь хиларгахь. «فما شكر الله من استعان بنعمته على معصيته». АллахӀ Далла шукар ма ца дина, Дала шен ниӀмат Ӏеса агӀор лелийна волуш волу стаг. Цо вужан Далла шукар ца дина. Цундела хьуна Дала ши бӀаьрг белла, хьо цунах хьарам долчунца хьоьжуш ву. Хьуна Дала хазар делла, хьо хьарам долчунга ладугӀуш ву. Цо ахь Далла шукар ца дина боху ду иза. Хьуна Дала ахча делла, хьо, масалан, сакъераргахь, хьарам хӀумангахь дойуш ву иза, масалан. Цо Далла хастам ца бина, Далла шукар ца дина цу стага. Цундела шукар дар бохуш дерг хӀун ду, Далла шукар дар, иза стага шен маттаца, шен дагца, тӀаккха шен леларца и Дала бохучу агӀор хьовзалар ду. Дала шена делла долу ниӀмат и Деле диллар дуй, иза а ду доккха шукар. Дала шена делла долуш долу ниӀмат АллахӀе а ца дуьллуш, и кхечуьнга диллар, иза Дала шена дина долчу хӀуманна хам ца бар ду. Цундела Китабу Тавхьид тӀехь кхечанхьа хӀунда аьлла ду? Ахь Дала хьуна цхьа хӀума дича, кхечуьнга ма дилла иза. Масалан, цхьа хьенех динарг ца хиллехьара, хӀара хир дара, важа ца хиллехьара, хала хир дара бохуш долу хӀума. Ӏена динарг, масалан, эццехь, масал далош Ибн Ӏаббас ма аьлла, къу хӀусам чу ваьллачу хенахь, эца бад ека ца еккахь, бад ца хиллехьара, ека-ека гучуваьлла-кх и къу. Эццехь хӀума лачкъийна хир яра сан алар. Иза Дала хьайна делла долу ниӀмат бад е кхечуьнга дилар ду хьайца. Хьо Дала АллахӀа ларвина ву хьо, и стаг гучуваьккхина хьуна. АллахӀе дилла деза ниӀмат. АллахӀо эццехь кӀелхьара ца даьккхехь, хӀара хир дара-кх тхуна. И хьенех динарг ца хиллехь ца волуш вай. Я, масалан, цхьаболу нах муха хуьлу ша ахча даьккхича: «Я добился всего этого своим хьенех динарг знаниями, трудоспособностью». Юх-юх дуьйцуш дуй. Цхьаммо шена замечание йича, иштта АллахӀера ду ала аьлча, ну, иза-м иштта хууш ма дай бохуш. Ну, ахь иштта хууш ма дер ду иза. Ала ма дезий ахь иза, хьан аьлча хала ма дац хьуна. ХӀара суна Дала делла дика ду-кх хӀара алар дуй. Цундела и даьхни бохуш долу хӀума чӀогӀа опасный ду и стагана. Шех цхьа хӀума хоьтуьйту иза даьхнис. Ша цхьа тӀаьхьа де ду моттуьйту цо дуй. Цундела поэто ма-аллара, хаза байташ ю иза, цо боху: «من كان يملك درهمين تعلمت شفتاه أنواع الكلام فقال». Ши дирхӀам карадина волчу стаганна, цунна шин балданна тайп-тайпана къамел Ӏема боху. Бохург ду цунна маттана къамел Ӏема. И къамел ала а олу цо. Ваьхьа хиъначехь ду и къамел олу. «وتقدم الإخوان فاستمعوا له», вежарий хьалха а бовлий, цуьнга ла а дугӀу боху. «ورأيته بين الورى مختالا», нахана юккъахь кург го хьуна и стаг. Ши дирхӀам карадеанарг ду и ши доллар, хӀара жимма хӀума карадеача. Миллионер ву иза бохуш тӀедаьлча. Цхьаболчеран моццал хьаладала а ца деза иза. «لولا دراهمه التي يزهو بها لوجدته في الناس أسوأ حالا». И стаг, и цунна и дирхӀамаш дацахьара, цо и къегош хьагойтуш долу, нахана юкъахь куралла еш долу, и дирхӀамаш, и ахча дацахьара, нахана юкъахь уггар тиша хьал долуш стаг хир волуш вара иза боху. И цхьаммо къамеле ваха ца ховш, и цхьа а тӀе а ца вогӀуш вара иза. «إن الغني إذا تكلم بالخطأ قالوا صدقت وما نطقت محالا». Вехачу стаго къамел дичи, даже цо и дуьйцург цхьа гӀурт балахь, цхьа гӀалат далахь а, наха олу: «Бакъ лоь хьо, ахь дуьйцург харц хӀума дац, ца хила йиш йоцу хӀума дац ахь дуьйцург», боху. Хийла гина хӀумаш ду-кх вайн, дуй? Цхьа бер, цхьа жимма хӀума, и ахча хӀума даьккхина стаг хьан а вай, цхьа вахьа а хуй, цхьа къамел дан вода, гондахь болу нах а, кӀежара мажош йолуш. Бакъ лоь, нийса боху, нийса боху. ХӀун нийса боху цо? Бер хенара волуш ву стаг, ша хӀун юьйцу а, шега хӀун юьйцу а ца хууш ву, масалан. Цхьа гӀурт бийца ваха хилчи стаг дуй? ТӀаккха дуьйцуш долу къамел харц хилчи, нийса боху бохуш. Вехаш стаго хӀуъа йийцчи а нахана цунах цхьа дош хета. «أما الفقير إذا تكلم صادقا قالوا كذبت وأبطلوا ما قال». Амма къен стаг къамел дича, цо дуьйцург бакъ хилчи, цара хӀун олу? ХӀан, харц дерг дуьйцуш вара иза ма аьлла. Иза харц вац ца во, цо аьлла дош доха а до цара боху, къен стаго къамел дича. «إن الدراهم في المواطن كلها تكسو الرجال مهابة وجمالا». Цундела даьхни муха ду хьуна аьлча, массо а меттехь а стагана почёт, хазалла а луш ду-кх иза боху, дуй, даьхни. Даьхни далахь. «فهي اللسان لمن أراد فصاحة وهي السلاح لمن أراد قتالا». И даьхни цхьа хаза мотт бийца луучун мотт бу иза, тӀаккха тӀамехь герз дезачун герз а ду-кх и, дуй, ахча. Иштта хьал ду боху цо ахчан хьал. ТӀаккха иштта Ӏабдуллах бин Аби Нухьас боху, цхьана стага элира соьга: «АллахӀ Дала ахь цунна ца дезарг деш, цо хьуна дезарг деш, мел хилла хьуна?» Иштта аьлча, чӀогӀа дукха хилла иза боху. Ша Далла Ӏеса волуш, Дала шена оццул дукха а деш. ТӀаккха Дала цхьа хало тӀехӀоьттинчу хенахь тесна витиний хьо цкъа а, элира цо шега. Ас элира: «Ца витина цкъа а». Даима а шена дика дина АллахӀ Дала, даима а шена гӀо дина цо. Цкъа а ахь хӀума дехний, Дала хьуна дала а дала. Ша элира боху, ша дехна долу хӀума Дала ца луш ша витиний алий хаттахь. Ша мел дехна долуш долу хӀума Дала делла шена. Даима АллахӀера орца дехча, Дала орца делла шена, гӀо дина шена. ТӀаккха элира цу стага: «ХӀинца Цхьаболу нах Дала кхоьллина доцу халкъо, хьайна оццул диканаш дича, цунна дуьхьал бекхам хӀун хир бара хьан аьлла. ТӀаккха элира Ӏабдуллахь, ша цунна дуьхьал бекхам бина вер а вацара-кх боху. Иштта. Масалан, цхьана стагаца, цхьамма, масалан, ма де боху хьоьга цхьа хӀума, масалан, хьан балха тӀехь цхьана стага, хьан тӀехӀоьттина стаг ву. Цига ма волахь боху, или Ӏуьйранна хьавалла аьлла, хьо делкъалц наб бина хьавеана. Хьо хьавеача хьуна дӀавоьдучу хенахь кхин а, масалан, кхин а 100 евро а делира хьуна дуй. Балха дӀа ца ваккхарна дуьйцуш дац. Иштта хьо лелашехь Дала хьуна, и стага хьуна деш дика ду. ТӀаккха ахь цо ма де аьлчи, ахь цо аьлларг тергал ца до ахь, цо хьуна дика деш ду. Ахь цхьа хӀума доьху цуьнга, цо даим хьуна лаало, цкъа а отказ ца йо цо. Иштта хьо волушехь, хьуна иштта адам нисделчи, хьо цунна дуьхьал бекхам бина вер а вац-кх хьо дуй. ТӀаккха боху цо. Ойла е боху цо эцу, кхунна хьехам бинчу стага: «فربك أحق وأحرى أن تؤدب نفسك له». ТӀаккха хьан кхоьллина волу АллахӀ Дела тӀех хьакъ ма ду, хьо цуьнца гӀиллакхе хила, ахь хьайн са Ӏамадан, цу Дала хьайна дина долчу ниӀматна шукар дан. И АллахӀ ма ву иза хьуна даима дӀаяхана хан, хӀинца карара хан хьуна дика деш верг, и АллахӀ ма ву. ТӀаккха АллахӀ Далла шукар дар, цо мел кӀеззиг ахь дичи хьоьгара тӀеоьцуш ма ду иза бала. АллахӀ реза хуьлуш ву шен лайгара, цо шукар дичхьана. Кху хьоьгара дуьхьал шена къахьегаш къахьде де ма ца боху хьоьга Дала, ша деллачунна шукар де боху. ТӀаккха АллахӀ тӀехь хьакъ ма ву иза боху хьоьга шукар дан. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.